Ha. Puva na ready maw? Thla cang cu. Eh. Okay, set. Siahcun Pathian lamhruainak thawngin tuzaan zong Vaurawng team mipi nan hmai ah kan rak lang ṭhan i kan ot a tlai deuh caah hin hla zong hi kan hon chuah manh kho ti lo i bia deuh in kan kal lai i tuzaan ah a rak kan ṭhutpitu ding hi ka hin Pu Jacob Pu Zoma a si. Anih hi CC CC member pakhat a si i a rian tlaihmi kha ka van i chingchiah lo caah khan kan pa pakhat a si. Anih hi Hualngo council in a si i CC ah ṭhumi a si. A bia ngaih a nuam taktak. Thil tampi a theimi a si i kan i bochanmi hna cathiam mifim kan i neihmi hna a kan hruaitu kan pa lei chungah aa telmi kan bochanmi kan pa pakhat a si. Cun pakhat hi KKG President Pu Za Bawi Thawng kha a rak lut lai i anih hi ralram ah a um cuahmah lio mi a si i update tete tuah awk a ṭhami zong kha khika lei hmunrawn lei i an raldohnak dirhmun tete zong kha update a van kan tuah lai. I Pu Za Bawi Thawng hi atu i MOD ah hin ka palh lo a si ahcun thohlai i hmu kan ti lai cu CID lei deuh ṭuanvo latu khi a si. I tuzaan i a rak ṭhumi kan pa le kan u le hna hi kan bochan taktakmi hna an si. MOD operation ti min bunh in tlang kan hon au khawhmi hi kan i lawm tuk i kanmah lawng si loin Krawng ah a ummi kan mipi ralkap hna zong an i lawm i an tha a nuam i tutan raldohnak zong ah teinak hmunkhat ah an hon ṭangṭi lungtho tein ralhrang an hon doh tikah teinak zong Pathian nih a pek hna timi kha kan hon hmuh i atu hi ralram ah kan ralkap hna ral an do cuahmah i thlanti he thisen he nunnak liammi zong an um i cuticun chun he zan he ral an doh cuahmah lio a si. Cu MOD operation ṭha te i a kal khawh i ral an tei khawh nakhnga ding ca a lamkip in ṭan kan la cio an la cio i ramleng ah ummi hna nih kan si khawh tawk kutsamh dingin hetchet tiah mipi sinah au le khuan a si. Cun atu lio dirhmun ahcun a ken kip loin inn kip zongah luhhnawh in hetchet tiah chimh le ruah zong a si. A phunphun in kan raldohnak kan teinak hnga ding ca zenkuan zalhnak ca in hetchet tiah kan pa le lungfim tampi zong an cawl. Atu lio hi a leng lei in hetchet tiah kan aumi nak nakin a chung lei in hetchet tiah a cawltu hna nih hin rian tampi an ṭuan deuh ti kha van chim ta zong ka van langhter ta kha ka duh i tuzaan zong ah rak kan zohtu mizapi hi vaurawng phei share rak tuah u law kan miphun dothlennak ah thazaang a ṭhawng chinchin khawh nakhnga dingah MOD operation cai tlang kan aumi an nan kut rak samh hram u ti kha zaangfah nawl van duh ta ko. Cun vaurawng phei share rak tuah u. Tuzaan hi hika hin kan farnu kan nungak nu Heli hi hla sa kho rih ai lo i a ruang cu a dam lo tuk i cun an mei a mit i tu hi i a music lei kam kha rianṭuan kho lo. Cucaah cun tuzaan hi hla hon sa kho lai lo. I amah belte cu a muihmai te a van kan langh i hi tein ṭha tein zaangfa tein a dam lo bu zongah a van kan telpi khawhmi cungah hin kan i lawm tuk ti kha cu zong cu ka van langhter ta duh. I hla kan chuah khawh lo tikah hla kan sak khawh lo tikah atu bantukin bialam deuh kha sau deuh in ka van chim i biahmaiṭi ka asiahcun ka hin puzom hi a voikhatnak kan hon sawm lai i amah nih a siaherhmi paoh a duhmi paoh kha zalong tein a chim lai i cu khawh in cun biahalnak tete zong siseh cucun Pu Za Bawi Thawng zong kha a rak lut ve te lai. Cuticun kan caan hi kan peh thluahmah lai ti kha ka van thanh duhmi siseh law Pu Zom na cungah kan i lawm. Pathian nih damnak an pek. Tuzaan ah vaurawng na rak ṭhu ko. MOD operation tin tlang kan aunak ah biatak tein mipi nih an kut an samh khawh nakhnga ding ca zongah nangmah nih a si kho chungin bia na kan ruah pinah nangmah nih chim a herh na timi paoh kha zalong tein chimnak caan nangmah kan in pek. Ole Pu Siam ka ka lungawi tuizan ah hi Vauram ihsin kan mipi hnenah tu i kan tuah reromi dothlennak i kan thlen cin tu i kan raldonak kan thu le hla pawl sim theinak caan ṭha kan nei le i ka lungawi zet. Hmaisa bik ah tu i hi ralram i ummi kan nau le hi ral a do reromi pawl hi tawk ihsin upatnak kan pe. Tu ah hin fak zetin ral an do i hi kan theih cia zo vekin SAC Kawl ralkap pawl hi tu Northern Chin State kan ti pei cu Myaukpine Chin State lam ah tampi an ra i kan nau le in theih tawk in an rak kham i tu ah cun kan neh lo lam deuh cu si an tam tuk i hi khi lam Kali lei lam si a rami an um i hi Taingen lam i rami an um Tidim lam i si Rapok tla an um cutin an theih tawk in kan nau le in sun zan um loin an kham i an kap rero i a thi le a hliam mi tla an um ti vek khan tu ah hin nasa zetin kan do awk rero lai a si. Tu ah ka rel duhmi cu tui operation hi the last chance a si kan hrangah. Tuitum i kan kham thei lo a si ahcun kan hrangah chance kan nei nawn lo ding. Cu ruangah tui sun tui caan ah hin kan sim cia ve zo in a CCCB ti vek i rak buai rero kha a ṭul nawn lo. Kan Chin ram Chinland kan kilhim theinak ding i kan zate kan ṭuan a cu zo. Tuiṭum i kan kham thei kan neh the si ahcun SAC pawl hin chance an nei nawn lo ding annih hrangah tla. Tu laifang te hi khi Sianram le khi lam ah TNLA ti vek pawl malte an cawl i khitawk lam i simmiatna pawl an colh ruangah hi lam kannih Laitlang Chin ram ah hitin operation an ra tuah theimi kha a si. Cucu kannih in tui caan i hi operation hi kan rak kham thei a si ahcun kan hrangah golden chance vek a si. Tuiṭum i kan kham thei lo a si ahcun kan hrangah do le ding kha a ol lo ding. Cui ruangah tuisun tui caan ah kan nau le tuiral a do rerotu pawl hin cerek kan nei nawn lo, cumi kan nei lo, eiding kan nei lo an ti kha um lo ding in mipi lam in theih tuk i kan bawmh an ṭul a si. Cucu tuisun tuizan ah tui MOD operation hi a thupi ngaingai timi hi hmaisa bik ah kan rel duh i tuisun ah tla tuizan ah mian tla an kap rero i annih tla simmian nan puan 30 40 tin an ṭhen i hmun dangdang ihsin ra lut i kan nau le in he le he tiin theihtawp in an rak kham ve. Hmanhsehlaw a tam sawn an si ruangah kham an har zet timi kha kan theihpi tla ṭul i tu tla hi Taingen hi an kham rero i ne tabik tarin aya suin vek a si ahcun Taingen tla hi tu an kham thei nawn lo vek a bang i Zongkong lamah kan nau le an ṭum thla ti vek tarin in rak hlawm i kan nau le in cu vek a si ahcun hi khat lei lam Uibula lam sin a ra somi pawl tla Falam an thleng zik te zo a si. Cutin khat i Falam an ra thleng thei a si ahcun Hakha lam tla a him nawn lo ding. Hakha lam si tan an ra bawm thei tla si men thei. Cu ruangah tuiṭum i a ra somi SAC pawl hi kan kham taktak a ṭul. Mipi lei in theihtawp i kan bawmh ngaingai ṭul a si ti kha tuisun ah tuizing ah kan rel duh. I cutin khi lam Hantawari lam operation tla an kap rero i Manṭaw tivek lam khat lam cu kan neihmi tla um hmanhseh kan kham thei lomi vanzam i in rak bomb an rak thlakmi le vuaiṭhual tivek pawl a rami kha tampi um ruangah kan nau le hrangah a har ngaingai. Tucu hi thlasik a khuavawt lai tak a si fawn i ramhnuai ah puanlum le korlum hmanh nei mumal loin ti le rawl tla ei ding nei mumal loin tu hi kan ram himnak ah kan nau le in an nunnak thapin hmai an nor rero lai si i thlacamnak thawng kan bawm an ṭul. Cu lawng si loin kan neih sumpai a tam maw a mal maw kan theih tawk te i cerek pahnih khat man tla kan pek an ṭul. Tivek operation a poi maw zet tui kan ton lai tak a si ruangah kan mipi le tla in hi ṭawlai i kum li kum nga kan thleng zo i nan bang tuk ding ti cu kan thei ko. Hmanhseh cawl thei kan si lo i kan ṭuan peh vivo a ṭul. Cu ruangah tuisun ah tui hi MOD operation kan timi Kawl ralhrang Chin ram i a ra somi hi tui ṭum ah kan kham taktak a ṭul timi kha kan rel duh i Culen tuiṭum cu CCCB ti vek kha um nawn loin tua CNO CNDF tla anmah an theih tuk in tu hi ral kan do khawm i annih tla nan theih tawk in an rak kap thi tlan um thi le hliam tlan um ve ko. Hi lamah chak lamah Tidim lamah Zoland pawl tla in theih tawp in in khampi ve i cutin kan zate in tu hi kan ṭuan rero i khi lam tawngpai lam i kan ṭuanpi le pawl tla a ṭhenkhat cun ra ti kan thei lamzin a hla tuk i lakah motor siat ti vek tla um cutin an rat theinak dingah an ratnak ding motor bike ti vek an san dingah sumpai tampi ṭul. Cu ruangah tuiṭum i operation hi kan zate hrangah Chinram hrang i a poimawh bik a sin ka thei. Cu ruangah kan zate i kan ṭuan taktak kha a ṭul timi kha a hmaisa bik ah kon sim kei ne nu ah a ṭulmi tete kha kan rel le pei cu kha kha hmaisa bik introduction vek sisehla hi vaurong hi ka voi khat tonak a si lo i midang tla in thei tla nan um ko ding i introduce ngaingai cu ṭul na lo vek ah ka ruat i a ṭul si le khami tla an sim sa le pei cu khakha a hmaisa bik ah khami te kha kan rel phot ke pu siam aw ka lungawi. Siseh, Pu Zom kan i lawm tuk. Hika kan pa le biatak tein tutan ah MOD operation tiin hika hmunhma nan rak ṭhu i a zeimaw caan ahcun Krawng lei kan pa le le kan ralbawi pawl online an hon ṭhut tik i bia nan hon chim tikah hin a zeimaw caan ahcun nan hmai hi kan in khap bak tawn hna lo. A ruang bik cu tulio ah ramleng ah mipi kan cawlcangh ning le kan thinlung put kan i fiang kan theih tikah hin ramleng lei mipi nih hin kan duh ning theng i thil kal seh ti bantuk thinlung put maw asilo si le kan duh ning i thil a um lo ruangah ti bantuk phun i do kan dothlennak ah hin thachiat hei ti bantuk le beidongh ti khi si lo nain khi vanuar hei ti bantuk le i hlonh toh kan ti lai cu a um cang seh hei ti bantuk thinlung put a ngeimi zong hi zeimawzat cu kan um. Le cucaah cun atu bantukin hi tluk i kan ralkap nunnak liam cuahmah, thisen luang cuahmah, ral an doh cuahmah hi movie si lo, a taktak a si. Krawng lei nih nan tuarmi hi a taktak a si. Asinain ramleng lei kan feeling zoh tikah hin khi kan ngan a fak tuk lo kan thinlung put ah kan i fahpi tuk mi khi a lo lo tiin kan cuti cun kan um. Le cucaah cun biatak tein hi zawn ah hin kan miphun ning in kan lung hi kan i thlen ṭhan a hau i kan i sersiam ṭhan cu a hau. I a zei bantuk a si hmanh ah kan duh ning si pek kan duh lo ning a si pek ah dothlennak kha ngol awk a ṭhat lo caah khan hechet tiah ral a do cuahmah mi kan ralkap hna um chung paoh kha cu kan in dirkamh hna dingmi kha ramleng lei mipi nih mah rian ruah i kan i ruah dingmi tu kha a si i a zeimaw caan ah update hna tlawm tuk lawng te hna kan hon pek khawh tik tawn hna hin a zeimaw caan ah kan ralkap tete hi a lang la tlang in kan mit nih a va hmu lo nain hmai kha an si tawn lo i phurung ngai te hin kan um ve tawn ti zong kha rak kan theih piak ve ti zong kha van chim ka hon duh ta. Hi tuzaan ah rak zohtu mizapi nan kut rak sam u. Hi tuzaan hi kan ngun keng US lei kan ngun keng pawl an hon ṭhu khawh lo an hon ṭhu lo caah hin nan rak kuat mi tete zong kha update kha a hnu deuh ah an van luh khawh a si ahcun tuah khawh kan van i zuam ṭhan te lai i an luh khawh lo si zong si le zarhpi zan ti bantuk kan kal ṭhan ko lai caah khan khati khan ani hnu ah caan siseh hi ka vau rong siseh update kha kan hon tuah lai. Hi Pu Zom biahalnak lei ah Pu Bawi Pu Za Bawi Thawng a rak luh khawh rih lo caah nangmah kha kan hon in fuh deuh ko lai biahalnak lei deuh ah kan hon kal lai. Kan dothlennak caan ah sau vaurawng zong cu zaangfa te deuh cu kan hon ṭhu tikah biahal le biachim hi aho ca poah hin a fawi ti lomi thil khi a si. Thil thar pakhat hmanh a um ti lo kan dothlennak ah hin. Nain atu i dirhmun ah election tuah khawh lo dingin hechet tiah kan ralkap hna nih kan mipi ral nan doh cuahmah lio ah election tuah dingin hechet tiah zalong tukin timhtuahnak a ngeimi hna Kalay Kabaw zong ah siseh Sikain lei ah zong ah siseh cucun Laitlang lei zong ah siseh kan hon hmuh hna tikah hi zawn ah hin Tutan ah election hi tuah kho hna sehlaw, cun ralhrang zong cu kham kho loin election van tuah kho hna sehlaw, me thla kho hna sehlaw, mah hna pawl rianṭuantu pawl kan ti lai cu election i a lutmi pawl an kan thim i kan chuak timi kha anmah khan zong an vai khanh ko lai i rianṭuan ding in timhtuahnak nei hna sehlaw, Khi pawl dirhmun ah khin teh zeitindah nang na hmuh ning, na ruah ning? Hi hi zalong tein maw rian an ṭuan ko lai? Timi kha pakhatnak ah van in hal hmasa ta ka duh. Election kong he pehtlai in tu lio ah Chinram ah election tuah khawh lo ding i kan ralkap nih ral doh cuahmah i nunnak tiang a liam komi ah hin election i a lutmi thimnak i aa cuh dingmi pawl hi zalong tuk in Hakha khualipi ti bantuk zong siseh, Falam khuami ne hei ti bantuk zong ah siseh, ka dangdang zong ah siseh, an cawlcanghnak hi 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 kham ding nan kham lai maw kham lo? Election hi nan tuahter khawh hna lai maw tuahter khawh lo ti kha ka van in hal ta. Oh, hi election hi cu anmah lam hi cun tuah cu an tum i cu ruang i tu in rak nor rero an si i la Tedim Falam Hakha khami constituency pawl kha on an tum i tu i candidate pawl tla an hmin tla an suak rero i kan hmuh ṭheh ko ding i tuah cu an tum nasa. Hmanhseh hi election hi tu ah ralkap Kawl ralkap an ra so i an tam ngaingai i vanzam thawn an rak bawm rih rero ruangah kham thei lo kan kham thei lo tla si men thei kham theih cu kan tum kan do rero cu si. Himi anmah hi tui ralhrang a rami hi kham thei loin Falam tiang feh sela Tedim tiang feh sela election an tuah ngaingai pei maw ti mi ahcun hi election hi cu ziang tin hmanh i tuah thei lo dingin kan do rero ding. khuitawk ah hman himi meyung kan ti pei cu ka ong thei lo ding in kan tuah ding. Hakha khuapi siseh, Falam siseh, khei election khe cu phiat mioh lo ding in kan a dangdang in ni miu sungin himi hi cu kan kham ding. An tuah hi cu zing tin hman in election hi cu tuah lo ding in kan nor rero ding timi kha kan tumtahmi le tu i kan plan rero mi cu si. Tu kan kham thei lo si hmanh ah election hi cu an tuah ngah lo ding timi kha si. An nih lam cun tuah rero cun tum tu ah saiwar tampi an nei cu ruang i tu ti hi tawk tiang tiang ra so thei an si. Kali le saiwar an tuah an upa pawl khuanu khuapa le hi kawhhran lam biaknak lam i kan pu kan pa le pawl hnenah saiwar an tuah. Nan nau le pawl PDF CDF pawl in nan khua kan ra ding i in kap a si le nan khua kan ur ding, kan nawk ding, kan hal ding. Cu ruangah nan nau le pawl kha rak chim u, nan inn le lo nan kilhim duh a si ahcun in rak kap hlah seh ti vekin khuanu khuapa upa pawl le hi biaknak lam i kan pu le pawl hnenah khavek saiwar khan tuah tikah kan nau le kha upa pawl in a rak kap hlah nan kah cun kan khua meisan in ur ding, in nok ding, kan khua kang thluh ding. Cu ruangah khualeng ah ramhnuai ah um uh an ti ruangah khati kali lei sin rak so theimi kha an si. Cu vekin tu ah tla hi lobby ah tampi an au rero zo. Kan unau CNO pawl tla in an au. Falam an ra thlen hlan theih tup in nan dang ding, nan do ding, nan kham ding, nan kham thei lo Falam an luh ahcun kap nawn hlah u. Falam khuasung an luh hnu in nan kah ahcun kan Falam khuapi inn urkang thluh ding, an nok thluh ding, Thantlang vekin a cang ding ti kha tu i an lobby i an au rero mi cu si. Cu ruangah tu Run tiva hi Manipur ah tiva an rak kai lonak dingah he le he tin theih tuk cu an rak kham ve i Cu ruangah tui caan hi kan hrang i golden chance ngaingai si. Tu an ra somi kan kham thei lo i khuapi sung Falam khuapi maw an rak luh hnu ahcun kan mipi pawl in in support lo tla si men thei. Tu ah tla kali kali ah tui ka sim vekin kali ka bo ah khin ah ziang ah khatluk kan neh zo i tu an rat theimi ti ahcun ki sakasa i saiwar le mipi an bumnak kha mipi pawl in an ṭih cu si. Khuanu khuapa le biaknak lam i kan pu le kan pa le pawl kha khati an rak sim thei ruangah kan nau le kha an ṭang thei nawn lo i mipi in in support lo ahcun hi ralkap pawl khan zianghman kan tuah thei lo. Kan sim zo vekin nga kan ti pei cu sanga nga cu ti a um lo ahcun sanga kha ziang tin hmanh in an cangvai thei lo nga te kha cangvaihnak um lo ti a um lawng ah an cangvai theimi si. Cu ruangah kan nih ralkap pawl kha mipi ralkap CDF PDF pawl kha ngate vek kan si mipi kha ti an si. ပြည်သူတွေက ရီလိုဖြစ်နေတော့ ပြည်သူတွေက support မပေးရင် ငါးက ငါးလိုဖြစ်နေတဲ့ တော်လှန်ရေးသမားတွေက ဘာမှလှုပ်ရှားလို့မရဘူး။ Kan cangvai thei lo si. Mipi na support lo ahcun. Cu ruangah tu i a ra somi hi tu hi kan kham thei lo i Falam tiang an ra si len Hakha Hakha an um cia Tedim an um cia Falam an luh hnu ahcun khin ah Tonzang inn lonh sak leh ding. Khatin Chinram kha a him nawn lo. Hi kan ṭawlai pawl kha kan cangvai thei nawn lo ding. Cu ruangah tuiṭum operation hi a poimawh ngaingai in ka thei i kan zate kan mipi in supportnak kan ṭul. Mipi ṭha tein support i e tu ṭawhlai i kan omin ngei ngei ding, kan hlawhtling ngei ngei ding, kan do ding. Kan nau le tampi nunnak an liam zo. Curuangah hihi colhsan theih mitui pusiam i sim vekin nuar ti vek ngol ti vek kha a cang lo. Kan nau le tampi nunnak an an pek zo. Curuangah tuitum ah tui caan ah kan theih tuk i kan ṭan i tui a ra so rero mi Kawl ralkap pawl SAC pawl hi kan kham tengteng a ṭul. Tui caan i kan kham thei lo a si ahcun kan lak ciami khua le ram pawl in ra lon sak ahcun lak sal le ding cu a har ngaingai ding. Curuangah kan mipi pawl tui caan ah kan nau le ral a do rero mi pawl cerek kan nei nawn lo ti ve khi dungtolh lo ding in kan bawmh an ṭul. Khua a sik zo, a vawt tuk ramlak ah ti le rawl an nei lo, phuanlum an nei lo khatin sun zan in an vak an kap. Kan neihmi sumpai a tam maw a mal maw kan pek i kan bawmh a ṭul, thla kan camsak rero an ṭul timi kha kan sim sal duh i tui pasiam i in suhmi khai election timi kha cu cang thei lo dingin tuah thei lo dingin tui a ra so rero mi ralkap pawl kan kham thei lo i khuapi Falam le Tidim le Hakha maw Tonzang maw an thleng thei a si hmanh ah hi election hi cu kan do rero ding. Tuah lo dingin an tuah thei lonak dingin kan theih tuk in kan ṭang ding i hi election hi cu hlawhtling lo dingin kan kan do rero ding timi kha ka sim thiam dan cu si ko e Pu Siam ka lungawi. Siseh, biahalnak kan van peh ta rih lai i pakhat pahnih a pe in ka van tuah lai i a tawi deuh zong leh khawh na van ka zuam lai. Atu a ram chungah mipi cu an tlawm i a bik in Hakha khuapi lawng kha a biapi in chahnak kan ti lai cu mipi chahnak dirhmun ah a si. Cun Ṭio i Rih kan ti ko lai cu Ṭio. Khakha si cu lo ahcun kan mipi kan timi hna hi khuate tete le ralzaam deuh dirhmun lawng te an um tikah mi harsa mi neinung tampi chaw le va tampi neimi cu an um ve ko ee asinain a tlangpi thu in mipi kan ti deuhmi hna cu mi harsa an si. Cucun mi tlawm tuk lawng an tang fawn cang tikah Krawng lei ah ramchung lei mipi hi nan mah bawmchan kho ding in thazaang hi an nei maw zeitluk in dah nan hmuh hna i an harsatnak deuh le an sining an dirhmun zoh tikah i khua chuahtak ralzaam dirhmun in a ṭhu dirmi an tam tikah ramleng lei rak zohkhenhmi mipi zong tampi an um tikah hi dirhmun ah hin krawng lei ramchung lei mipi hi nan i bochan ngam hna maw asiloah an thazaang hi te rin awk tlak taktak an si ti maw ti kha pakhat krawng mipi dirhmun kha siseh zeicahtiah cun minung an tlawm tuk cang ti kha cu kan theih cu mu ramchung ummi kha cu. Cucaah cun ramchung mipi mipi kan ti lengmang mi hi zeitluk dah an thazaang timi kha na van kan chimh khawh cu kan i lawm hnga. Cucun ramleng lei zong atu vau zong kan au cuahmah. Hi kan dirhmun sibu ah hin atu MOD operation kan hon ti rualrual hin MOD operation i one budget a kal khawh nak hnga ding caah batak ten one Khomeini a kal i atu bantuk i ṭhawng ngai ral nan doh khawh nak hnga ding caah hin Chinland Council CC kan ti lengmang mi ah funding tampi a luh a hau. Cu lawng ah MOD hi a ṭhawng dingmi kha si, kakuayi budget a lut kho dingmi si. Mah a luh khawhnak hnga ding caah hin zei bantuk plan dah nan neih? Atu bantuk in sawsawh in cu hlan bantuk dirhmun in mah le bu le dirhmun cio i kan kal peng ko rih a si ahcun MOD hi zeitindah a ṭhawn khawh lai? I a ṭhawn lo si ahcun zei cu dah MOD kan dirhmi ti lengmang mi cu zei dirhmun dah a donghnak ah a phak te lai? timi kha budget MOD nih budget raldohnak caah nan chiah khawh lo i ṭha te CC nih nan tawlrel khawh ṭung lo cun MOD hi hmailei ah caan sau a kal kho lai ti hi kan zum lo. Budget ṭha te nan sersiam piak khawh lo ahcun anmah le budget cio in an van i thawh ṭhan i vei ah khan cun zeipi khi thil a kal kho ti lo ti khi kan ruah. Le cucaah cun hi zawn ah hin zeitindah ramleng mipi nih kan thinlung put le kan nan dirhmun kan sining taktak hi MOD hi zeitluk tiang dah kan support lai, kan dirkamh lai. MOD kan ti rualrual in MOD phaisa budget a lut dingmi paoh hi CC lut i CC treasurer sin in MOD ah raldohnak ah a va kal dingmi kha a va si ko i chim duhmi cu MOD ṭhawnnak ding caah hin zei bantuk plan dah nan neih timi kha si ko finance lei ah. Ole, ka lungawi. Hi ramsung lam i a ummi kan mipi hi kan bochan ngaingaimi, kan rinsanmi ngaingai tla tampi an um i tui kan sim vekin hi tawhlai hi kum li kum nga a on si tikah cun an bang ve deuh i mi ṭhenkhat hi cun hi tawhlai hi kan awngmin ngaingai lo ding hi kan ei le bar hawlnak kan hnaṭuanmi in tibuai rero i a Kawl ralkap khal in in uk le meisel a poi lo kan ei bar zonnak kan sipuai sinpi cun a tawk ko ti pawl tla hi tampi an um zo. Tu an bang ve ngaingai kan mipi kha kha ve khan um hmanhseh mit a tam sawn hi cun in support ko e an neih mi sum le pai ti le rawl tampi in bawm rero ko i mipi lam in thazaang in pek kan fale nau tampi nunnak a liam zo i cawl thei le hi bansan theihmi nan si lo fe au tuah rero timi kha in support tu tampi an um ve ko e. Hmanhsehlaw ramsung cu kan theih vekin buai rero an si i khi a ṭio tla kan nih rih lam tla khi hna an ṭuan hlei thei lo i tuvek a si ahcun sumdawng an feh thei lo i hna an nei lo i hna an nei ahcun sum le pai kha in pek ve ko. Hmanhseh tu kum li kum nga si ti si ruangah an bang ve tuk i hi ṭawhlai hi hi nan ong min ngaingai lo ding hi vek a si nakin zokhal in in uk sehla kan ei le bar kan hawlnak a sin pi ahcun a ṭha ko hi fimnak lam pi ngai education lam le ṭha tein kan kai thei si lo kan fa le nau an zaangfak um tuk hi ṭawlai hi neh ding in an ṭuan lawlaw a si lo ahcun tu vek i hmunkhat te i sakasa nan do thei lo i a phuaih tete a pawl tete hi ti nan um hnak hi cun hi lungrual zet i kan um theinak ding in uk theitu hi rak um men sehla titu pawl tla cun um ve ko. Hmanhseh a tam sawn nih cun ramsung kai in in support ko e. Cu ruangah tutiang kan feh theimi a si i hi kan ṭawlai hi cawlhsan thei vansan thei kan si lo i theih tawk i kan ṭuan rero a ṭul lai timi kha on sim duh i cutin thi khai CC lam i an suhmi MOD hrang plan nan nei maw timi kha cu plan cu kan nei ko e. Tu a tla hi kan MOD kan minister thar hin strategy ṭha tein a tuah i CC lam tla in theih tawk in hi ramsung ramleng organization dangdang ihsin sumpai kan theih tawk in kan hawl i tu hi CC le CG Chinland government tla in kan sumpai kan hmuhmi hmuahhmuah ihsin 80% tluk hi MOD hrang i kan ruatmi le kan pekmi cu si. Hmanhseh theicia vekin tu Chinland Council, Chinland Government tla hi sumpai hawl lam ah kan cak lo. Ramsung lam i taxation ti vek le kanmah sumpai han hawl ding ngaingai in kan cozah in Chinland government hin sum le pai hi tampi a hawl suak thei lo i hi mah kan pawl tete kan group tete i kan thawh khawmmi pawl tu tla hi tu MOD operation ah tla group tin hi CDF pawl khan AKMU thongkhat thonghnih thongkhat cio ra thawh uh ti vek khatin kan thawh ṭheumi kha si i hi kanmah Chinland cozah Chinland Council hin funding ah hin kan cak lo zet i fund neih ciami a um lo tikah MOD hi kan duh vekin a feh thei lomi cu si. Curuangah Chinland Council le Chinland Government khan ramdang i si bawmhnak maw NGO le ramdang cozah i si bawmhnak a hawlsak thei lo i ramsung i si lawng i kan hmuhmi tete i feh ding a si ahcun MOD hi mitui pusia nih ruat vekin cak zetin a feh thei lo ding. Tuah cerek leinak ding hmanh an nei lo cu MOD hin. Tuah kanmah CDF group te te kha group khat in AKMU thong khat thong hnih cumi cu zat ra tho u timi kan thawh khawmmi lawng te si. Curuangah hi MOD hi cak zet i hmai a nor theinak dingah cun funding kha a ṭul si. Khami funding kha ziangtin a ngah thei ding timi kha ram ramleng i ummi pawl ramsung ramleng i kan u le kan pa le pawl in advice kan pek le thurawn ṭhaṭha ruahnak ṭhaṭha kan pek an ṭul. Tuah CC tla hi a min cun kan din ve ko e. Hmanhseh funding lam ah fund hawl lam ah kan cak lo zet i fund kan nei lo. Cu ruangah Chinland government tla hi vuanzi hleili lai kan ret i hna an ṭuan thei cuang lo. Fund um lo ahcun ziang an ṭuan ding. Soh lo i vuanzi in fund a nei lo le ziang a ṭuan ding. Zianghman an ṭuan thei cuang lo. Cu cu ruangah tu hi hei term khat kum hnih term cu a cem zik khang i a conference kan tuah zik khang i next term ahcun vuanzi ṭhana pawl tla vuanzi tla kan shoh deuh ding timi kha ruatnak cu um i ziangah ti le cu vuanzi tampi neih kha cu ṭha ko. Hmanhseh sumpai kan hawl thei lo ahcun kha vuanci pawl khan ziang an tuah ding. Sum le pai um lo ahcun tangka um lo le zianghman kha i vuanci ṭhana pawl khan nan ṭuan thei cuang lo pi. Cu ruangah tu i MOD tla hi cak zet i a feh theinak ding ahcun sumpai kan hawl sak i kan pek i kan tawlrelpi a ṭul. Sumpai um lo cun ral do thei lo. Cerek man a khung tuk. Tu AKMU pakhat Myanmar cet in thong thong hlei nga hrawng a si zo. A ol lo cu. Curuangah himi funding lamah hin ramleng ramsung ramleng i upa a um pawl in Chinland Council, Chinland Government hin ziang vekin sumpai wholesale ah ṭha ding amah hi Chinland Government a feh theinak ding MOD cak zet i a feh theinak ding le vuanci ṭhana pawl pi nge hei chiama i le thil dang dang ṭha te i kan ran i kan feh theinak ding cun funding kha a ṭul si. Cumi funding cu khuitawk ihsin kan ngah thei ding timi kha advice ṭha ṭha in pek kan ṭul. Cumi advice in pek i a cuti vek cutin ti au la sumpai nan ngah thei ding ti vek mi pawl kha thurawn advice in pek kan ṭul a si timi kha Pu Siami in suhnak zawn ah malte ka on let duh si ka lungawi. Kan i lawm tampi na van kan chim i ka hin CDF KKG President Pu Za Bawi Thawng zong a rak lut kho i kan i lawm taktak anih hi a umnak zong hi tu lio ahcun cuka um ti kha chim awk ṭha lo phun kha a si ṭheo lai tiah ka ruah i a herh seh amah nih van chim ṭhan te lai i update kan neih sile update van tuah awk tete kan neih sile update van tuah usih law Pu Van nangmah seh ka van in sawm. Law siseh Pu Zakhar Thau Melbourne ummi MOD operation ca dollar 100 mah vial hi update atu tiang ka tuah khawhmi si. Kan i lawm tuk. Kan i lawm. Dr. Boy, update na van nei kho maw? Tuzan hi kei ka van ready lo ngai le kan mai practical bak in tu hi tlangau hi a za ti lo tlangau hi mipi kha kan i nek tuk cang le tlangau si lo herh taktak mi cu inn kip kha a thawh bal lomi kha cu inn lam kan fanh hna a thawh dingmi kha cu zual kan ko hna I zualkawh le innlam fanh timi cu Laiholh ah hin a fak cemmi biafak khi kan phung kan ram ah a fak bakmi an si. Innlam fanh timi cu khi a biapi bakmi ka si. Ziah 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 nan tuah lo ti i ciammam te i kan phung kan ram tlai te i zeidah na na ton na thil na sining si na ruah ning si ti kha si. Cun zualko timi cu kha zual kan ko ko hi ti kha cu zual ko cu i khirh phung a si lo. Zeitluk i hlasak an thiam lo, biachim an thiam lo zongah zual ko timi ah khan cun an ko hnawhchan an chim ah khan cun a fiang ko. Sorry, sorry. Le chim duh cu keimah pumpak zong atu cu tlang au lawng si ti lo khan kha bantuk practical bak ah khan a herh cang. Kan hi upa deuh kan si. Cu hlan ahcun Chin Club atu Chin Media ti hna bantuk ah khin active ngai in a rak i tel pengmi kan si nain kan nau le deuh hi cawlcang hna seh ka ti ke hna cu kai zuk phiak deuh cang le. Asinain atu bantuk dothlennak hong chuah ahhin cun biatak deuh van cawl a hong hauh tikah khan kha tu cu kha bantuk a van hau ṭhan cang i tlang zong cu kan au au khawh tawk kan au hi tiang kan au cang kan theih dih kan theih dih i asinain hi zong hi tu cu mipi nih kan i nek tuk cang tikah khan tulai i Pu Jacob i a van chim bantuk a donghnak van chim bantuk khan biuha Laiholh cun biartung leh an ti biartung let timi cu biuha thlen khi si. Mah kha biartung let in zeitindah hma kan lak khawh deuh lai timi kha kawl chap a hau cang i khi a herh ahcun inn kip bak ah inn lam fanh zong a hau. Cucun zual kawh zong a hau. Cu dirhmun cu kan phan. Cu lawnglawng cu option a si. Thim ding dang kan nei ti lo. Le ka te kha biahmaiṭhi van chim ta ka van duh le update ka neih chun cu tu tu atu tiang hong lutmi cu Sangchum min in dawr zakhat a rak lut. Cucun Ngun Hnin Thang Hmawngtlang sinin MOD operation ca dawr sawng a rak lut te. Kutbengnak he van lawm ta hna usih. Le MOD timi kha Ministry of Defense timi si i atu cu lo theih lo in a donghnak bak khi ralhrang lei zong a donghnak kanmah le kap zong in a donghnak timi final showdown bak khi si khakha tutan i thazaang kan chuah lo a si ah khan cun chuah awk zong khi a va um theng ti men hnga lo. Cucaah cun tutan ah hin cun a phunphun in fundraising ticket zong in an kan zuarh kan cawk ko. Cucun a kholh tein an kan kholh tlawm deuh in kan kholh. CDF dirhmun in local dirhmun in kan kholh kan thawh ko. Cucun national dirhmun in an kan thawh an kan kholh an khi kan thawh ko. Cozah pakhat dirhmun in Chinland government cozah dirhmun zong in an kan kholh le thawh khawh kha kan i zuam peng ko. Kan neih ruang si bak lo. A herh tuk caah khan si i cucaah cun aho cio paoh nan si ah tutan ah atu bantuk caan ah hin cun nunnak pe cuahmah mi pe in um cu hla kan sak i Abel thisen au thawng nih cun ti zahan ah heri in a sakmi kha Abel thisen au thawng nih cun Pathian thinlung kha sinah bia va chim i kannih kan pasal ṭha hna kan nusal ṭha hna an thisen au thawng nih hin teh kan mipi sin Pathian sin a phan ve lai lo maw kan phanhter kho lai lo maw timi kha tlang kan au hnawhchan cem zong a si i cucaah cun mipi hi ahohmanh um sawhsawh hlah usih law Kanmah le kan zawn cio in kan ti khawh tawk cu ai dang cio, kan tuah khawh cawk tuah cio hna usih timi kha kan chim hnawhchan cem lengmang mi zong kha a tawifiannak ka van chim le kha vial kha update ka van tuah khawhmi siseh le tam deuh tein update zong hi tuah khawh ding rak kan pe u law cu kan duh. Tuzan ah hin Chinlung media zong ah Pu Chet ni au cuahmah an thawh cuahmah ko. Khat le kam zong ah Hakha CDF ti bantuk kadang kadang zong khan au cuahmah ko. Le kanmah Vaurawng zong kha lungthul loin mah le zawn cio khan kan i piang lo kha kha kan i zuam cawh lo ai khat dih kha kha ai khat dih. Atu kan chim bantuk MOD ti men kan i khat dih. Asinain minung kan i ziak deuhmi le kan kan kal tawnnak deuh kha a um caah khan ai dangmi kan lo i si kan i khat dih ko. Cucaah cun khoika khoika te khan cun rak um sawhsawh bak hlah usih law el hna hlah usih cu tan cu ti te kha ka van chim chap duh. Kai lawm Pu. Kan i lawm tuk, Dr. Bawi. Rak petu hna nan cung kan i lawm. Hei ka hin Pu Za Bawi Thawng, Pa Bawi, CDF KKG kan auh ka ṭha. Rak lut kho i Pa Bawi na van i manh maw? Na mui van lang kho lai maw? Na hmurka kan ngeih lonak sau i mipi zong nih na hmurka ngeih an van duh tuk cang lai. Nangmah caan van in pe colh usih. Oh, elo kai lawm Pu Mawi. Hmasa bik ah hi bantukin caan ka van hmuh caah kai lawm timi kha van chim ka van duh. Le atu hi veilo ah hin Facebook veilo kan ti ko la te online in hin tu hi ka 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 update lo nak hi a kum deng cu si cang le tampi khi ka theih lomi zong tampi um la online i thil a cangmi tete zong khi ka theih lomi tampi um hnga ziah ti ahcun kanmah CDF KKG hrimhrim hi tu January in tu tiang hi din lo bakin hin ral hi kan tuk peng tikah hin mah caah khan kha bantuk ah khan caan kha kha pawl tete nih khan caan tampi kha van kan lak tikah khan cun atu i MOD aunak zong hi schedule an van tuah i khan ni nga nak ah si nizan kha ka si rua nizan kha cu ka van nain tuni hi ruah lo pi ah mi hika lei kan mizaw pawl ka van buaipi kan van buaipi hna nak nih khan caan khat tlawmpal te ah caan te ah khan ka van lut kho lo i si atu Vaurawng atu kum kan au mi zong hi MOD in atu i Chinland Council operation caah hin a si i online i online lei le online lei i khi Chinland Council operation timi nan i fian ning le keimah hika pumpak i kei fian ning zong khi tlawmpal te khi ai dang kho men i le kei kei fian ning ah cun Chinland Council operation timi hi tutan hi a voi khatnak bik si rua dah ti hi kei cu ka hmuh mi si. Ziah ti ahcun a luan cia caan khi kan zoh tikah Tonzang a va si ah Matupi va si ah khin khi khi cheukhat nih Chinland Council operation an ti i kei ka hmuh ning ahcun Chinland Council operation a si rua lo dah ka ti ziah ti ahcun khi lio khi cu phu khat nih tahchunhnak ah CNA CNA CNF nih hikan operation rak kan bawm u tiin khin kanmah khi setku bantuk i a kalmi khin kanmah lei nih cun kan ruahmi si. Natein tutan hi cu CDF hruaitu vialte kan i tong hna i meeting kan tuah i MOD zong siseh a thar in kan van tuah ṭhan tikah khan atu tan bak hi a voi khatnak bik hruaitu zapi lungtlin i hmunkhat te ah rian kan ṭuanṭi hna la ti i operation a si timi khi kei cu hika lei i ka hmuh ning cu si. Le atu bantukin hmunkhat te ah operation kan tuahmi khi lawmh a um taktakmi khi si. Le Chinland Council meeting zong ah siseh atu ka hin Pu Zom zong nih hmailei zong ah a van chim cangmi zong um ko men lai le Pu Zoma zong meeting a kai ko i khi meeting lio zong ah tampi kanmah lei nih kan chimmi cu kha a zei khom si ah Chinmi hna hi hmunkhat ah tuni tiang ah hin CC le CB timi ah khin tlang cungah hin kan buai peng i hi kan buainak hi tlang cungah hin khi pitana phisin ding in hin kum hnih leng kan rau cang i pitana kan phisin kho bal lo. Cu ruangah cun Chinmi kan i thawhkehnak Lairawn in hin zei hi bantuk kan lungrualnak hi i phisin hna usih law cu ruangah cun kan set view ha zong si selaw Lairawn in thok hna usih timi hi voi tampi ka rak chim balmi cu si. Le cucaah atu hi MOD Chinland Council operation in Kawlam 1 2 kan chiah i Kawlam 1 cu Kali le kan kokar hi si Sechang ṭit cu le Sechang hnit hi atu Weibula lei le Taingen lei hi si le atu Sechang ṭit hi kan zapi tein Chinland Council i CDF vialte hi ai tel lomi cu atu ah a biapi takmi Siyin siseh Hualngo zong siseh ral atu cu mah mi phu phu hnih thum lawng hi ai tel lomi kan si. Le natin an i tel lo kan ti nain Kawlam tu ah khan an i tel viar ṭhiamṭhiam. Le mah kha kha atu hi ral kan tuk cuahmah i hmunkhat te i kan tuk cuahmah lio kha si. Le atu zong cu tampi khi kanmah lei online zong in khin khi zei chim ko lo cu operation hmunhma hi ral a umnak deuh ah hin operation zero ah thlan tuah lo timi zong khi um kho men. Natin kanmah atu i MOD nih bia kan chahmi cu ralhrang pawl nih anmah biuha an tuahmi chungah lut loin kanmah biuha tiah kan kal hna la ti i atu kanmah biuha te i atu i ral tuk cuahmah mi kha si i hi zong hi siselaw atu ah hin kan thoknak hi thlakhat deng si cang i pehzulh tein atu zong hi kan tuah cuahmah lio a si timi te kha keimah lei nih hmasa bik ah van chim ka van duh i a dangdang kha cu nanmah lei zong nih khan mawi te pawl kal zong ah khan hal nan kan duhmi te um si ah khan cun khatu deuh in khan lehnak tu kan caan ka van hmang te la lunglawmnak tampi ka nei. Ah, KKG kan president Pu Za Bawi Thawng, Pa Bawi tiah kanmah nih cun kan auh i I anih hi mino te si hopaoh nih kan theih. Asinain rianṭuannak ah puitling taktak ami si. Atu zong hi a umnak thlam na umnak thlam te kha van hmuh khawh a si. Khoika dah na um, zei zawn ah dah na um timi kha hmuh khawh a si. Cucu na muihmai kan in hmuh lonak zong sau na chim bantukin a kum nawn in hon si cang i a ngaih zong kan in ngai i Pathian nih damnak an pek i atu tiangin hetchet tiah harsa ngaingai in raldohnak hmunhma ah na um peng ve ti thawng kan theih i kan rak in conglawmh kan in rak in thangṭhat ngaingai ho paoh nih na kong hi kan chim tawn i kan in bochanmi pakhat na si ti kha zapi theih te van chim ta ko ning law mino nan sinain kan in bochan bakmi pakhat minung pakhat na si ve ti kha ka van chim ta duh ko i Update ka van tuah lai i keimah hi ka tho rih lo i keimah hi cu hmaizarh lei ah hmaizarh chungah ka ti. Le hika hin Canada lei in Pu Tawk Thang, U Tawk nih dollar 200, cun Darte nih dollar 200, tuzan ah 400 kha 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 Canada lei in a hon lutmi si. Kan pei beng usih Darte le U Tawk hi a herhnak paoh ah a chuakmi an si. Kan i lawm tuk. Ka utawk le darte nan cungah kan i lawm. Bawipa tu nih let tampi in thluachuahnak aan pek chin ko hna lai timi zumhnak ka nei. Kan i lawm taktak. Update dang te kan van nei maw? Kei cu ka nei lo. Ti lo hi ke ke li cun. Okay. Nain zan khat ah zali nga tete zong hi kan khomh lengmang ko lai. Ral doh a dih hlan lo poh cu. I zeidang kha a biapi mi khom lo le tutan. Minung 45 kan au ri khan tu tiang ah cun kanmah keimah zawn an cun mu 45 he kan thawh cang le A thawh kho dingmi minung hi a tlawm cem thong 20 cu kan si. Laimi hi mu. Le cun 45 lawng hi kan si rih i tunai i kan Pu Jacob i a van chimmi bantuk khan mipi nan cawlawh ahcun kan i tham cu tlangcar tlangcar cu kan theih ko lai ti um lo nak i nga a va chuak sualmi bantuk pe kan lawh ko lai cu a timi te kha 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 a si taktak mi lettuih A ciah taktakmi bia si kha kha. Ruat ṭha tein ruat sat rat usih law kha nih khan bia tampi mi thinlung chungah a chim khawh dingmi kha si. Khua kan ruah le ruah lo tu pipi kha pumoi van pe ko. Siseh. Ah, atu nai i Pa Bawi nih a hon chimmi Pa Bawi kha biahal pah zong ka van in ka van in duh mi um i ka van in hal pah lai i atu nai na hon chimmi te ah, MOD operation CC operation taktak hi atu bak hin kan thok bantuk ah kan ruah na timi kha ah, kei zong ka rak ruah ning si tutan i MOD operation hon ti bak hin kan tha a nuam bak kan nih pawl cu a si khawh chung te kan cawl ṭhan lai timi thinlung put khi kan neinak cu khi fiang khun tuk in khin Krawng lei ah nan lung aa rual i rian nan ṭuan ṭi kho timi khi a hmanthlak pi a hon langhnak pi ah kan ruah tikah khin kan i lawm bak i ah kan ṭang bak rih lai kan tha chiar hrim lai lo kan ṭang lai MOD biatak tein an hon rian an hon ṭuan kho official tein zei paoh thil an hon tuah khawh cang timi thinlung put khi kan nei le atu na hon chimmi kha ka van i hrawm tuk le Hitihin atu ah hin finance kong ṭheo cu kan hon ti i MOD nih maw Chinland Council nih maw CC nih maw CC nih hei ti ko sih law hitihin teh hiti i ṭhawn nan duh biatak te i operation funding te hna kal ding nan duh ahcun atu kanmah bantuk vaurawng hi caan saupi kan rak au cang caah hin mipi cheukhat zong ca zong ah hin a ngi khi thachiatnak zong tampi a um khomi thil kha a rak si ve mi kha si caah hin finance team zong hi ramleng lei ah a thar in dirh ko u lute atu bantuk operation nan neih caan zong ah ṭha special in kanmah vaurawng theng hi khi ka ti duhnak hrim si lo ṭhawnter kha kan in duh tuk hna. Ṭhawnter kan in duh tuk hna tikah ramleng lei supporter zong hi zei bantuk in dah nan kan funtom khawh lai timi hi nanmah lawng khi ka ah i funtom si loin ramleng lei ah a ummi zong zeitindah nan kan funtom khawh lai. Cu nih lawng nih cun kan dothlennak hi a ṭhawnter lai timi khi a ruatmi tampi kan um. Le cu zawn ah cun Pa Bawi kha ka van in hal ta lai i a peng le tlang tete i va au khuannak le fan va hawlnak kha cu a herh ve rih ko. Nan ti cio a si ahcun nanmah nawl cio kha a si ko nain a tlangpi in fek ṭhup i mipi nih zumh awk tlak in hei kan i hrawm khawh dingmi zong hi teh CC nih ramleng ah hin finance team ṭha tein nan dirh ko. MOD biatak te ṭhawn khawhnak ding caah kaam lo timi kha MOD caah hin kan dirh bakmi cu si. I founder ti ko si law founder ti cu kan um lo nain i kaam lo zong cu a kal cuahmah nain kha kaam lo zong kha ṭhawng chin lengmang a kal khawhnak ding caah khan atu MOD ca bak ah hin rak dirhmi cu si. I kha bantuk mipi nih fiang chin lengmang i an i fian khawh nakhnga ding caah zeitindah ramleng lei supporter ramleng lei ah hin finance lei ah ṭan nan lak deuh ah a ṭhat lai timi hi fak deuh in tuzan cu va, van van chim ko tuah ning. Zeicahtiah cun nan der ding hi ka duh bak lo kei cu funding lei ah. Ramleng lei mipi hi teh funding lei ah hin nan kan funtom kho lai maw timi kha. Pa Bawi. Hello siseh. Ah vei lo kha atu hi Chinland Council operation hi a tak cu atu bak hi si ko Pu Mawi. Ah ka ruah timi zong si loin a taktak si ko. Online lei nih cun a luan cia kum khat hnih hrawng zongah khan Chinland Council operation tiah khan online tete zongah ka hmuhmi tampi. Nain mah kha Chinland Council operation bal lem lo. Si ka le nih kan au i va kal lawng kha si ko. A dang phu cio zong nih kha kha cu an el ngam lem la lo. Atu lawng bak hi CC vialte upa vialte Chinland Council hruaitu CDF phu 17 hmun khat ah cabuai khat i meeting biachahnak i operation hi atu a voi khatnak bak kha si ko. Cun pahnihnak ah ramleng lei zong kha atu kaku UNTMOD minister zong nih khan kan i ruah pah tawn ko hna. Kan i ruah pah tawn hna i kha a zei khom sia atu hi a voi khatnak hi zei si khom ah khi kan tuah phot lai i kan tuah hnu ah hin a dangdang zong kha atu i van funtommi kha khakha lam a pem kho la timi khi kanmah zong nih kan ruahmi si. Ziah ti ahcun kanmah nih action pakhat hmanh um lo i ramleng lei i fek ṭhup i van dirter ding timi khi atu tahchunhnak ah Vaurawng le kan pale pawl nih khan cun nan duh tukmi le nan i fian tukmi kha si ko natein mipi zaran nih khan cun kha vialte kha an i fiang kho ve lem la lo dah ti khi kan ruah. Cu ruangah cun kanmah nih fast action hi van tuah tau si law account the van phaw tau si law hi hnu ah hin hi pawl zong tete hi ramleng lei lawng si loin ramchung lei zong tampi fek te kan tuah dingmi hi tampi um hrih. Le kha vialte zong kha a kong the hika i ral tuknak le nunnak peknak i a kong the van phaw dingmi tete kha tampi hmalak nak ding kha kan nei. Le kha zong kha atu kan tuah cuahmah ko hnga. Mah kha kha MOD lei nih mah cu cu si. Tun kanmah hrimhrim zong nih kanmah KKG zong nih zeithla kan ton ti si ahcun kan nai bik hika i kan khua Kali Kabawi khuami zong khi khua kip zong siselaw zeidah an chim cio ti si ahcun meithal voikhat puah law tangka cu van lut thluahmah la ti khi an kan chim pengmi si. Le meithal puah hlan ahcun a lut la lo timi khi mipi lei ruahnak khi si. Mipi lei ruahnak le kanmah hriamtlai lei ruahnak khi tam tuk ei dang. Le a caan ahcun meithal kan van puah i kha first major operation KKG nih February tu kum 2025 February 12 kan thok lio ah meithal kan van puah hram kan van thok bakin tang khi mipi lei zong kha an van ṭang ve. Natein cheukhat nan puah bak i tangka van lut colh la timi pawl kha khi meithal a puah bakin a tlaumi in an tampi hoi. Khuami zong an um ti lo. Anmah tu kha kan kawl cang hna, an laihsa tu kha kan kawl cang hna. Kha bantuk zong kha si caah khan le tampi atu i vaurawng lei kan pale nih nan ruahmi kha kanmah lei MOD lei zong nih kan duh tukmi cu si. Le natin atu hri ah hin cun huansam atu hri ah tinak in lungsau deuh i huansam tete in khan van kal kha hau timi khi keimah pumpak i ka hmuh ning cu si. Le cuti ka van le ah khan a van fiang kho hnga dek maw? Te kan i lawm. E, Pu Van, nangmah caan ah ka van pek lai biahal dingmi tete ka hin Pu Zom zong siseh, Pa Bawi zong siseh, na siaherhmi te zong kha na van hal khawh. Hello siseh, Pa Bawi seh ka van in hal aw. Uh, online ah ṭialmi si loin nangmah nangmah bak na ṭhu le uh, update tuah awk a ṭhami hong kan tuah law hantau ri lei mu ma cu Si ka van hal a si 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 update tu awk a ṭhami van ti ah Chinland Council Kulamuan ka ti ko la te Sitcang ṭit nih cun uh, Kali le kan kokar kha kan i hmaithlakmi si le uh, kan luh lonak cu um ti lo kan lut viar cang le kan lut viar cang i uh, le kanmah lei zong nih siselaw hriam kan lakmi tam a tam ngai ve cang. Cun kanmah lei zong siselaw ei hliammi tete le nunnak a pemi zong kan um pah kan um ve cang. Le atu zong hi kan i din lo. Tuni zong ah operation pakhat kan tuah lai i atu lawlaw se i kan van ti khawh hrihmi cu uh, kanmah lei uh, kabani kabani kha cu kanmah kut cungah um cang. Le atu hon sam tete in Hmando siseh, uh, Chianta siseh, Hantawi siseh, Hantawi lawng si lo mi okay an tang hrih. Le kha zong kha atu hi uh, kan nam cuahmah lio cu si ko. Le hiti kan nam tikah hin kanmah lawng si loin uh, Chinland Council zong nih khan uh, statement a chuah bantukin khan kan kolei i uh, kan unau pawl, mahamai pawl, YDF siseh, uh, uh, kan ko khayeng siseh, cun mah pawl tete zong kha atu hi kan sawm cuahmah mi si i kali le kan ko kara cun atu tan i an kan bawm lomi hi YA lo kan si e yo army timi pawl lawng khi hmaiton in kan i tong ko nain nan kan bawmh hau nan i tel ve hau ka ti hna i anmah lawng hi ai tel lomi an si le zei ruangah an i tel lo tu tiang zong cu follow up zong cu ka tuah hrih hna lo an voi kan hmung zong ah cun an sati hna mu he khan hmaiton in khan bia kan i ruah lio ah khan kha atu hi nanmah YA Y yo army pawl zong hi kan kode ummi nan si caah hin atu hi hi kanmah hi kanmah nanmah kanmah rian cio si caah hin kan tuah ṭi hau tiah khan ka ti hna le aw a cunglei ka van ṭin piah ta la ka ti zia sadi ta mu pakhat nih cunglei zeithlan na ṭin piah cu hauh le khi khi cu tiang cu tuahnak nawl na nei lo maw ti tiang kha ka rak ti bal le le atu tiang hi cu follow ka van tuah ṭhan ti lo kali le kan ko kari to hlang i a phui si vialte cu kan i tel dih hna le voi e lawng hi i tel lomi cu an si tu tiang ah cun le anmah hi cuti hmun khat in kan tuah i le hiti te hmun khat i kan tuahmi hi cu kan tei lonak ding cu um bak lo kan tei hrim ko la le atu zong cu van thokka tuk si tikah khan tampi a phu si zong kan van tam tikah khan mu phu zong kan van tam tikah khan tlawmpal tete i class nak tete kha cu um ve hme te natein kha pawl kha cu van i chimhfian ah khan cun zei paoh kha a simpi dingmi cu si le hihi kali le kan kokar hi cu Chinland Council MOD nih hin tu kum December hlan Christmas tukum chungah hin cun Kali le Kankaw lampi hi ai on khawhnak ding i kan i target mi cu si. Mm. Mm. Si. Tha tuk. Update. Pu Mawi chikat te. Van te ko o van te. Y12 pawl ti ralhrang nih a van thlah tikah hin Y12 bik hi maw kanmah lei kan paamnak a si maw drone anmah ralhrang lei drone deuh hi dah a si le a zei hi dah ṭih a nung bik ṭih cu an nung cio ko nain mah khakha atu tiang i nan tonmi chungah chim awk ṭhat ahcun ma cu. Si tuni tiang ah cun Pathian dawtnak thawngin Way le jet fighter nih hliamhma an kan putermi le nunnak a liammi pakhat hmanh kan um hrih lo kan um lo. Le tam deuh hi cu front line i i kahnak hi a tam deuh. Mah khi khi tam deuh mi cu kan si. Cun drone zong cu an hman pah ko nain atu hi an hmang kho lo ngai ralhrang lei cu. Le drone nih hin voikhat cu kanmah lei kha hliam an kan putter mi cu um ve. A fiang ka kai lawm. Anmah lehlam tu kha jet fighter nih voikhat an kan kah lio ah khan anmah hoi ah khan a kah sual ve hna le minung panga cu anmah lei kha anmah lehla tu kha nunnak a liam ti kha thawng cu kan van theih. Thawngpang ṭha tete na van kan thanh i kan i lawm taktak Pawei. Ah, tutan ah MOD operation timi min in tlang kan hun au tikah a pakhatnak zenkuan cawknak phaisa kha kan focus bikmi si ko. A pahnihnak ah MOD biatak tein lungrual tein rian kan ṭuan kho cang hih ti kha mipi sinah thawngthanh kha a pahnihnak ah si. I Hmailei ah zeitindah hi hmunkhat te lungrual tein Krawng lei ah a ummi ram chung a ummi ralkap vialte kan i fonh dih i lungrual tein rian kan ṭuanṭi kho cang, zeipaoh khua kan khangṭi kho cang, ral kan doṭi kho cang timi hi thawngthanhnak nih hin ramleng mipi vialte hi kan thinlung hi a thar in kan dothlennak caah hin kan tharchuah seh, thazaang kan pe seh ti kha kan duh taktakmi kha a si. Le cucaah cun hi MOD operation timi hi kan ngol lai lo. Phaisa nan thawh lo zong kan ngol lai lo, kan hal peng hna lai. Kan au peng ko lai ri in. Zeicah tiah cun an ngol lo poah ahcun ngol awk a ṭha lo cu. Le kha caah khan pa kan pa le nih an chim bantuk khan duhsah tete in ramleng lei tete cawlcanghnak tete zong kha zei bantuk in dah timi tete kha kum thar lei zong ah tete khan an hon remh an hon remh lai i ṭha tein hmailei a kal khawh dingmi kha an i zuam cuahmah mi si. Chinland Council kan pa le khuakhan laireltu vialte CNF kan pa le atu CDF hruaitu vialte kan u le kan pa le vialte hna hi kan miphun chungah cun Pathian nih hi hruaitu dingah a kan pekmi hna an si ko caah anmah nih khua an khanmi hi a ṭha bik si ko lai ti hi mi zei paoh nih Chin mipi paoh nih cohlang usih law cuticun lungtho tein kan dothlennak ah hin an hnu zul ko usih ti khi ka van langhter ta duh. Midang hlei hruaitu kan nei hlei lo. Cheukhat hruaitu ralhrang sinah an i fonh ko. Aa fonh lomi hruaitu Chinland Council Chinland acozah ah atu ah ralkap ah kan mipi ralkap ah hruaitu lawngte an si dih ko. Midang hei kha hruaitu kan nei lo caah an kan chimhmi tete hi a si khawh chungin kan ngai lai i biatak tein kan ṭanpi hna lai, kan dirpi hna lai ti kha mipi lei kap ah kan thinlung put hon siseh. Cun atu bantukin ral an doh cuahmah i zen le kuan an herh bak. Atu ah hin hika chung chim ding ah hin harsa ngaimi sinan mipi nan thinlung put van thawhnak ding ca Dr. Bawi nih a chim lengmang mi pumpak bakin inn kip ah kan hal hna a timi anmah le khua le ram cio ah veng sang cio ah het het tiah an vak cuahmah lai an vak cuahmah thluahmah lai i mah kha kha a chung bak in a kal lai ahohmanh nih an kan khirh lo a ti kha Dr. Bawi nih I cu ca kha ca ti kha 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 online kan chim lai lo. Asinain kan mipi atu kan ralkap hna dothlennak caah ralhrang teinak caah dahawh hetchet tin kan pa le pipi an vah cu kan nu le pipi an vah cang cu a chung in cucaah krawng lei ummi kan ralkap pawl zong kha kan mipi ralkap nan tha chial hrim hlah u hetchet tiah kan nu le kan pa pawl an cawl ko kan mirum pawl an cawl ko. hachet tiah a chunglei in ṭan an la ko ti kha hi vaurawng te hna online media i tlang kan aunak tete i a hlan bantuk i mipi nih phaisa an thawh lo zong ah hin nan tha chia hlei hlah u. Nan hnu lei in aan dirhkamhtu hna hi a chung in a ṭhawng taktakmi tisor bantuk in khin kan miphun dothlennak ah hin nu le pa dirhkamhpitu ramleng ah hin ceilak nan nei ko ti kha ramchung lei ummi kan hruaitu si u kan ralkap si hna seh nan dihlak khate kha van chim ta ka duh ko thachiat thachia lamlam hlah ti kha siseh Dr. Bawi nangmah seh biahal na duhmi hna maw Pa Bawi zong siseh Pu Zom zong. Ci biahal van duh thengmi kha an chim pah dih ko hi mu ka hal duhmi kha cu le keimah le kap tu khan van chim deuh kha van chim kha ka van duh deuh ve le atu na van chim ciami viarmi kha van nolh ṭhan kha ka van duh ko i tutan hi cu the last resort an ti a donghnak kechaih ti bantuk hi final showdown ti bantuk khi a si cangmi khi a si i cucaah a kenkip in phan kan kawlmi a kenkip in thazaang kan chuah ciomi hi mah hi a sullam taktak cu ai khat dih ai khat dih i kha ruah sual ding zong khi si lo cucun lungthur in ruah ding zong khi si lo ai khat dih cangmi khi si le atu ka live hi nan hmu maw tu hi? Hmm? Ka live hi nan hmu maw nan hmu kho maw? Hmu Ka kho lang lo. maw tu? Na lang na lang na lang hmete. Oh, okay ka lang Zan dang ti na hman na dawh deuh hi tu zan hi na lang ning hi. Silo tu hi ka computer a van um sual le se se ka lang ko rua ka ka lang pa lo sual ka ti bia le ka van chim duhmi cu si atu ah hin innkip bak zong in tuan kan kal cuahmah taktak ka kha kan kal cuahmah taktak i cu hlan ah cun mino deuh hi kan mino deuh hi kal ko hna seh kan ti i kan mino deuh hi kan rinh hna nain hiti hin hlawh a tling tuk ti lo ti kan theih tikah khan ral he tei hrimhrim hau ca tar tiang mu kum 70 tiang luan tiang hi innkip ah kan vak tu hi innkip ah kan vak i a sullam cu ai khat dih hi a tlang a tlangpi cun MOD operation ca hin ai funtom dih le ral hi tei hrimhrim usih a donghnak a donghnak kan cawlcanghnak bak siseh hi pin tu ah hin cun kan lung a dong a bang kan lung a va dong zong si le a lung dong dingmi kha cu va dong cang ko si kan mawh lo kan ti kan ti cang ko hnga a lung a sau rihmi um kan um si si le aw a lung a ṭhawng kan vai ti ko hnga le cucu cu dirhmun cu atu hi kan phan cang le cucaah cun atu ah a kenkip ah kahdohnak ka fak taktak kan a chuak i ninla ngala ti sawsawh kha si lo te mala shimala ti bak kha si ko. Kan ralkap hna raldoh an i thawh tikah hin kan kir ṭhan lai timi ruahchannak hi 50% chance hmanh hi an nei sisai lo. Le cuticun raldoh ah raltuk ah hin hriamnam tlamtling huaha lo, riahcaw tlamtling huaha lo he hin an i thawh hna. Cucu kan mipi nih hin kan khi kan theih fian taktak a hau. Hi tluk hin tlang hi kan au. Hi tiang hi kan nih vaurawng dirhmun in kum nga chung lamkal tlang kan au cang i tampi zong cu thazaang cu a chuak nain atu ah hin khi ai a hnai chehter rih bakmi zong hi tampi kan um ve ṭhiamṭhiam rih. Le hihi a poi ngaingaimi cu si i atu i Ministry of Defense timi MOD operation in a zeizei ti loin hi ral kan tei khawh nakhnga ding kan dihlak tein kanmah le kan zawn cio in kan si khawh chungin cawl cio hna usih law ṭang cio hna usih timi zawn ah hin pumpak in siseh, chungkhar in siseh, khua le ram siseh, pengtlang siseh, miphun siseh, mah le khi kan i tel khawhnak zawn cio in kan i tel lo a si ahhin cun khuazing khuasual kan tuah kha si ko lai. I khakha cucaah cun thluachuah khi a dong ding kan si lo. Techin fapar chan tiang a nguh dingmi thil khi a um kho dingmi khi a si. Cucaah cun tutan MOD operation caah hin cun kan dihlak tein kan kut tawi hlah seh, tam deuh a chuah kho nih chuah hna usih law tlawm deuh a chuahmi nih khan tlawm deuh kha chuah ko hna usih law kan dihlak tein chuah hna usih law zan zong ka chim lengmang cang. San ka tlai lo timi a um lo. San tlai lo taktak timi hi Lai Lai phung tluk ah nuhmei cek le vompi cek an ti. Le nuhmei taktak nih hin an san tlaih lonak hi khi a dongh tiang khin santlai taktak an si bal lo. Numei taktak nih hin santlai taktak nih hin kenret ti hi an rak nei peng. Hernak taktak ahcun mah kha an kenret te kha an chuah tawn. Tutan atu tan bantuk ah hin zeihmanh ka nei lo. Kei cu ka si kho bak lo timi hi cu khakha santlai lo taktak zong si lomi a ṭuh khi mu minung sinak a ṭuh khi kan si lai caah khan tutan ah hin cun tutan MOD operation ca hin cun fakpi in a si khawh ahcun pical deuh an aunak ah thawh ko hna usih. Tahchunhnak ah a pical cemmi cu Chinlung Media he an si. Le Chinlung Media cu thawh hrimhrim ding kan i tel hrimhrim a haumi kha si. Cun CDF cheukhat hi kan thawh ding hrimhrim zong khi ani cu khi a herh bakmi kha si. Kan nih vaurawng tu hi cu kha tin thil a si hi zaanghlei cawi kho thazaang chuah kho ka dang ah cuti ngaingai in i tel khawhnak a nei lomi khual ram a daw ve mi hna chuak u minung pe nan si ve cu pasal pe nan si ve cu ti i tlang au mi kha kan si i le mah le zawn cio khan rungthawhnak zawn ah khan thazaang ka rak thawh cio hna usih law kan min kha hi dothlennak caah hin i ṭial ve hrimhrim seh. A bik in atu last operation a simi MOD zawn ah hin Ministry of Defense timi Chinram, Chin miphun, Lairam, Lai miphun, kan nunphung, kan biaknak, kan tuanbia, kan sining kan zeizong vialte i ven khawhnak hnga le i chanchuah khawhnak hnga dingah hin kan si khawh ning cio in rak cawl cio hna usih ti te kha ka van chim duhmi si i hika ah Pa Bawi ti ko ning kan min van langh ning te khan KKG lei kan hruaitu zong kha caan saupi kan van i tong ti lo i na van na mui ka van hmuh ṭhan ṭhan kawi dam te hi kan ralkap hna ralram bak i ummi hna him le dam te i kan in hmuh ṭhan khawh lengmang mi hna hi kan i lawm taktak. Nung tampi cu ralram cu ni chiar te kha thi le nun ri nan si caah khan nan mui kan i hmuh ṭhan khawh mi hna hi kan i lawm. Minung tampi cu vaurawng i a ram thok i lungtho ngai i thazaang ṭhawng ngai i thazaang a kan petu kan pasal ṭha hna atu ahcun minung tampi nih thlanmual an kan liam tak cang. A poi taktak mi si. Pu Ṭhet Ni nih tuzan zong tuzan hi Chinlung media ṭhu tian zan zan hmasa ah khan vaurawng a ṭhu i a chimmi cu hi nan kan ral nan ralkap nan mipi ralkap hna hi an ruak he kir hna hlah seh ti nan duh ahcun thawh u ti si ko. An ruak he kir hna hlah seh ti nan nan duh ahcun kir hna seh ti nan duh ahcun thawh lo ko u ti kha si. Cucu black and white question and answer bak si. Kan ralhrang kan ralkap hna kan mipi ralkap hna hi an ruak he kir ko hna seh ti nan duh ahcun nan nan daithlang kho thawh lo nan um kho. Asinain an ruak puantuam khi Chin National Flag puantom he an ruak he hong kir i ngaihchia ngai i lungzur ngai i an ruak vuinak i hnu RIP timi tial sawh men ning ah an pam tuk. Kha bantuk a duh lomi paohpaoh nih khan cun nan kut samh le thawh u thawh hrimhrim u timi kha tutan kan dothlennak MOD operation i a message a si ko ti te tu kha ka van chim khawh mi siseh Pu Mawi kai lawm. Kan i lawm. Dr. Bawi. Asian kan caan hi a donghnak le kan kal lai i Pu Van a donghnak na kan khar piak te lai i Pu Zom na siaherhmi van kan chim ta law a donghnak ah cun Pa Bawi kan van sawm lai. Heli te na siaherhmi um ma sin hoi hlan ah van chim ta law hlan sa kho fawn lo i. Um lo e, um lo. A um ko nan na na van i chiah. Chiah rih lai thaizing le. Kha Pu Zawm nangmah na siaherhmi te donghnak van kan chim ta law. Ale, ka lungawi. Tuini tui caan tiang i ramsung ramleng i ummi kan supporter pawl in bawm ringring tu pawl nan par ah lungawi thu lo sim i tu hi mitui kan sim zo vekin MOD operation a si i a thupi ngaingaimi operation a si. Tuitum i ralhrang a rak kaimi pawl hi Chinland nih a rak kaimi pawl kan kham thei lo a si ahcun hi kan tawhlan hi hi a 50% cu kan sung si ko. Cu ruangah tuitum hi kan kham tengteng a ṭul. A pawimawh ngaingaimi a si i kum li kum nga kan feh zo i nan tangka thawhmi tampi um zo. Hmanhseh mitui kan sim vekin zohhmanh cawl thei kan si lo. Bang thei, nuar thei khal kan si lo. Ngol thei kan si lo. Kan thawh a ṭul lai. Kan ṭawhlan i a cem hrih lo. Cui kan ṭawhlan i a hlan lam i kan timi hmuahhmuah kha a thupi lo tinak cu si loin a thupi thluh i cu hmuahhmuah lakah tuitum i MOD operation kan timi hi tu i bawi ai sim vekin CDF hotu pawl lungkim zet i cabuai par i an rel i lungrual tein kan do ding kan kham ding ti an tawlrel mi a si i cutin tu tla hi hi election tuah ding in an ra ti kha cu kan thei ko i cu ruangah tuitum a ra somi hi kan kham thei lo i Halkha Falam Tidim Tonzang tivek in lon sak le i election an tuah thei ahcun kan ṭawhlan hi hi kan awng min lo tinak si. Cu ruangah tuitum operation hi a thupi ngaingai. Kan neh tengteng a ṭul si ko. Cu ruangah kan ralkap le kan nau lei in ti le rawl ei ding kan nei nawn lo, cerek kan nei nawn lo an ti kha a siang lo si, a ngah lo. Cu ruangah mipi lam in theihtawp in kan bom tengteng a ṭul. A hlan i 50, 40, 100, 200 rak thawhmi pawl a hnak i tam sawn in in rak bawm u. Tuiṭum hi a thupi tuk timi kha a netabik ah kon sim duh i in bawmtu hmuahhmuah le tuni tiang a thok i si in bawmtu nan zate par ah lungawi thu ka sim. Tin hi vaurong i cawl lo i hiti kum nga tiang tuk tin ni tin zan tin in ausaktu vaurong hruaitu le pawl tla nan par ah lungawi thu ka lo sim si ka lungawi. Kan i lawm. Pu Van nangmah seh Pa Bawi hlan ah ka van in sawm ta lai. Pa Bawi tu nih a hnu khar te seh. Na na siaherhmi um si le Pu Van kha. Uh, tangka thawh hi si ko. Oh. Ka sia herh bikmi cu. Zeicahtiah atu kan chim lengmang mi kha si ko e. Atu kan dothlennak ah atu tan puai hi a donghnak a si khomi khi si i atu tan i kan sungh a si ahcun cu hlan vialte nunnak a pemi si hna seh, pum tlamtling lo i a ummi si hna seh, phaisa a tingting i a thomi kan unau cheukhat pawl zong si hna seh, a tlawm in a tam tiang a thomi vialte, kan thawhmi vialte a lakka bak si lai. Kan ralzaam vialte, kan nu le kan pa, inn lo le lo lo i lo thlam hna i a bubu i khuasak ruahchan awk thaizing kong ruahchan awk a um lomi tiang dirhmun i kan nu le kan pa kan u kan nau a tli a zammi vialte tuar lakah tuar sawsawh kan si lai. Ko si hi nak a ummi kan cem ka thawh hi a fawi cem si. Bank i hei transfer te lawng bak khi si. Cun ram thumnak a ummi Laimi vialte, Chinmi vialte nih kan naih cemmi hi tangka si, phaisa si. Mirum pawl nih cun thilri tampi an nei ko. Sifak ai timi le mirum ai timi zong nih kan naih cemmi cu tangka hi si ko. hei thawh te lawng khi si ko caah atu kan dothlennak ah a biapi tuk lio kan phanh a si i thih ri nun ri a si cang caah tangka kha van tho ko usih ti kha ka van nolh ṭhan ko. Siseh Pu Mawi kai lawm. Mm. Ka Pu Van kan i lawm. Asian tu zan ah a rak kan zohtu mizapi atu a donghnak ah Pa Bawi ka hon sawm lai i cu hlan ah tawite van chim ta ka duhmi cu nihin ni tiang vaurawng kum nga tiang tlang kan au nak chungah tuzan tiangin khi a phiat tama kan ti lai cu i comment a ṭialmi nan um peng rih. Hi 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 ṭha tein khua ruat u, tuak u. Nangmah na thawh duh lo ahcun tho hrimhrim kan in ti lo. Vaurawng nih hin zeitik hmanh ah tho hrimhrim u, nan thawh lo cun cutin khatin kan ti bal lo. Kha zaanghlei kan cawi lai, a herh hih ti tlang a aumi kan si. Lungtho tein a thomi hna le vaurawng team hi rianṭuan ṭi kan si ti kha van chim ka duh. Phaisa a tho bal lomi le vaurawng team hi rianṭuan ṭi kan si bal lo ti kha rak i thei u. Kha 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 kan dirhmun kan sining si. Lungtho tein kan miphun dothlennak caah vaurawng ah phaisa a thomi hna le vaurawng team hi kan miphun dothlennak caah hmun khat ah rian a ṭuanṭi a kalmi pengmi kan si. A tho bal lomi minung kha nan i tel bal lo vaurawng team he rian ṭuanṭinak ah ti kha cute cu fiang lak in van chim ta ka duh. Cucun Pakhat te donghnak ah Pu Zom zong pa pa Bawi zong upa nan si kan in upatmi hna nan si. Ramleng an phaisa hi a tam ko a tam bak. Chin mipi sin an phaisa a tam ko. Mirum an tampi, bochan dingmi an tampi, miphun le ram ca i rianṭuan duhmi an tampi. Chinland Council nan dir cang, Chinland acozah nan dir cang. Atu ah MOD, Kakua Yuan biatak tein raldohnak ah ṭuanvo a neitu tawlreltu an um cang. Hi nih hin hi kan ralhrangpi teinak raldohnak ding caah ramleng ah phaisa nan kawl khawh lo i nan hmuh khawh lo ahcun aho palh hmanh si lai lo. Rianṭuantu hmual nan rianṭuannak hmual a ngeih lo bia tu si lai ti hi kei ka pom ning si. Phaisa tampi ramleng ah hin tampi. I cucu hi tluk i kan miphun dothlennak ah a biapit lio caan ah Chinland Council nan dir ka nolh rih lai. A cozah nan dir cang. Ṭhan ah a titi a phunphun in nan dir i cu i hi tluk i budget nan kawl khawh lo ahcun rianṭuantu nan i biatak deuh a hau tinak kha si ko lai ti kha kei cu ka hmuh ning te si. A um komi, a herh komi kanmah nih kan lak khawh lo ahcun kanmah santlaih lo zong si kho men mi si ti kha ka van nolh duh ko. Mipi lei lawng hi nan thawh duh lo e, nan ti duh lo e, ti lei kap lawng kha cu a titu kha um ve phung si ko nain zeicaah dah thawh lakin nan kan tuah khawh lo, nan kan ti khawh lo timi lei kap tu kha cu nanmah ṭuanvo neitu kha ti ve nan hau. Hmm. Kha kha van seh Pa Bawi ka van in sawm lai. Donghnak nangmah nih van chim law. Na sia herhmi. Elo elo kai lawm. A chet pathum ten ka van chim lai i pakhatnak cu Pu Mawi nih hmasa bik na ka halmi ah kan leh lomi te a chet in khan pakhatnak ah van chim ka van duh i atu lio hi a pengtlang i tlang au hei ti pawl khi zeitin thlan ruah na ka timi kong ah khan le hi kong ah hin cun hitin direct in van chim selaw harnak a tong taktak mi nih hin cun tam deuh khi thil khi i fian khi a si rua dah ti khi kei cu ka ruahmi si. Le kanmah zong si selaw CDF KKG zong si selaw media operation kan thok hlan ahcun mah pengtlang tete mah le kali ka bo si cun kali ka bo ca lawng ah rian ṭuan usih timi lungput khi kan rak nei. Natein media operation kan van tuah taktak in khin kan ruh hliah khi ai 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 a langh tikah khin kanmah lawng kan dir khawh lo timi hi KKG nih cun za a za kan i fiang. Atu ah CDF nih ai fian CDF pawl ai fian dingmi ah Thantlang an i fiang ve. Kawlngo zong hin i fiang ve ko la. Ziah tiah cun a tak i ral doh taktak tikah khin tampi khi kan i fiang kan i fiang khun timi khi khi CDF hmai zongah ka chimmi si ko. CDF hruaitu vialte kan tlin lio zongah ral tu ve taktak ulaw nan ruhhliah nan i fiang ve ko la timi hi a nai bik meeting zongah hruaitu hmai ah ka chimmi cu si ko. Khi le mah si tikah khin khi a pumpak le a pengtlang i ṭuan caan hi cu a si ti lo hrimhrim hi teh mah hi cu le online lawng i au si loin a tak in khin van ṭuan khi cu a cu hrim cang timi khi cu kei cu ka hmuh ning si le pakhatnak ah cun pahnihnak ah atu hi Chinland Council media operation kan ti ko la te hi zong hi a voi khatnak bak hi si caah khin kei hika lei i ka ruah ning le ka hmuh ning ahcun kan i thokka a si hlah maw timi zong khi khatlei ahcun a ka ruahter. Atu ah Dr. Bawi le Pu Van nih nan van chim ah khan cun a donghnak nan van ti tawn tikah khan kei ka hmuh ning ahcun hi cu a donghnak si hrih rua lo dah ka ti. Ziah ti ahcun hi kanmah zong siselaw sakhan panga kan lak le rau lo te ah ralhrang nih an kan lak piak ṭhan ko. Le khakha a dong hlei lo. Kan tei lio zongah khan a dong lo. An kan lak piak zongah a dong lo. Atu zong kan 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 doh ṭhan kha si ko. Le a hramthok le donghnak cu Pathian nih Alpha le Omega cu keimah ka si ti bantukin khan ti. A hramthok le donghnak cu Pathian lawng kha si ko timi khi kei cu ka hmuh ning si. Atu zong cu zeihmanh a dong la lo. Kan a dih hlan lo kan kan doh la timi khi kei cu ka ruah ning cu si ko. Cun ralram ah hin kan kal le atu hika ah hin ti kei kei le bang cu a hmai ah hin voi tam tuk ka kal cang le ka kal cang le jet fighter le lenetci pawl nih hin khi ka pawng i an ka kahmi hi a a tam khi a tlawm ti lo. Ti lo i voikhat le bang cu a hmai ah khan ka um le fighter nih fighter maw si hnga le na ci dek si hnga kha cu ka ai neih tuk tikah khan a thawngpang kha ka thei manh lo i kan nau le kha rian ka fial viar hna le keimah lawng ka um ka um le ka kam bak ah khan a puak viar le ka pawng i thingkung vialte khi a lo dih ve a lo dih i kei zong siselaw ka ke maw zeitel pakhat khat maw khoika thlak a lo cang hnga timi khi kei zoh kan nau le nih cun eh a sapettel a um hnga maw ti ruahnak in khin an van ka don ka ti ko la te mu. Khi tiang khi kan tong i khi a hmai i khi bantuk taktak front line i kan phak tikah khan kan nau le a thirmi zong tam tuk an um. Nate nan thir zong ah khan khi kan kal ko la timi lungput te i a neimi hmai a kal chihmi khi tam tuk an um. Le cu ruangah cun tutan ah midang phu si loin kanmah CDF KKG zong ṭayin hmu ka si timi vialte hmai ah van rau a hnu ah um hlah u a hmai i a hnu i um ding in nan van nan van rat si ahcun a rat zong ra hlah u nanmah ṭayin te ah um u tiah khin ka timi hna si. Cu ruangah kannih CDF KKG cu CEC in ṭayin hmu tiang a hmai ah tu i front line ah ummi kan si. A ra kho lomi cu van ra hlah u online sawsawh i an hnu lei i duh paoh i mi ke hleng phel i van au lengmang kha a phung zong si lo. A hmai taktak nih kha bantuk kha an chim bal lo. A hnu lei i ummi pawl nih khan meithal thawng kan pawngkam hmanh ah meithal thawng hmanh a puak bal lomi nih khan kha pawl kha duh paoh i an chimmi khi si ko rua timi khi ka ruah kanmah CDF KKG chung hmanh ah khin khi a hmai taktak mi nih khin mi a buaiter bal lo. A hnu i hmai le lei zong kal ngam lomi le a hnu i um sawsawh i comment vialte tlaih duhmi le finance lei tlaih duhmi pawl nih khin mi a buaitermi khi si. Cu ruangah cun kanmah kan nih kan ṭaim hmu vialte a hmai ah a rami ṭaim hmu lawng khi kan si. Cun a donghnak bik ah cun atu hi khi ral kan dohmi hi kanmah thi ding in kan doh lo. Kanmah nunnak pe ding in kan doh lo. Kanmah nih kan tei ding le kan tei ding ral domi kan si. Le pakhat khat ruangah ralram ah kan nunnak a va liam sual a si zongah kan pumsa a tling lo si sual zongah kan nih dothlennak phu nih cun khakha hohmanh mawhhluh ding kan si lo kan i cinat ding si ko. Zei ruangah ti si ahcun miphun le ram caah nunnak pek in ral hriam a pumi si timi hi CDF cio kan luh cio kan luh cio lio ah thantar pakhat tangah biakamnak kan ser cio mi kha si ko. Le cu ruangah cun pakhat khat kan ton sual zongah khan a zei paoh kha i cinat ding kha si ko. Le cu caah cun a donghnak bik i ramleng lei zong siselaw thaza khi khika lei van sawm ka duhmi cu a luan cia kum hnih lio zongah khan Vaurawng zongah ka rak chim bal ko. Kannih nih cun kan neih chunmi nunnak pakhat tein ral kan tu. Le hihi kan nunnak hi khi kan nunnak pakhat te hi kan chap kho ti lo. Le ramleng lei nih cun nan i pekchanhnak hi chap khawhnak chance a ngeimi nan si. A dik tuk, Ka a chim dik duhmi tuk. cu tuni ah thongkhat na thawhmi thaizing ah thonghnih na thawh khawh. Kiptu ah thongthum na thawh khawh. Chance a ngeimi nan si. Le kan nih nih cun kan nunnak pakhat te kan nunnak a lo ahcun zeihmanh kha chance kan nei ti lo. Cu ruangah cun a hmailei hi bantuk i chance a nei lomi nih kan i pekchanhmi ah a hnu lei i ramleng lei nih khan cun ramleng lei lawng si loin ramchung lei i khua mipi zong si selaw thei dih hna selaw chance a neimi nan si caah khan atu kan dothlennak hi cu tei lo a ngah lo hrimhrim timi khi i fiang ko hna usih. Atu ah ka li le kan kokar mipi an i fiang tuk cang. Ziah ti ahcun ralhrang nih an kan luh hnawh taktak tikah ui khi khi lu taw hmanh thei lo i kan zammi hi tam tuk an i fiang cang. Le atu mipi pawl zong siselaw khoi kali ka bu ahcun cheukhat rawl hlang i a phuai si cu pangkhat hmanh an bawm duh ti lo. Naten KKG kan kal le atu ah khua kali le Kawl khua lawng in hin ting thong reng lo ting thong nga ting thong ruk KKG cang kan bawmh bak. Le mah kha kha KKG an kan zumh timi nakin KKG kha hika hmun ahcun ral a tumi si timi khi an i fian tikah khin an kan bawmh bakmi si ve. Le kanmah zong nih accountability le responsibility kha kan lak kan lak bak ve. Atu ah kan kolei ah khua mipi nih kuan tampi an i suh. Le an i suhmi zong si selaw hika ah hin kanmah hika i MOD Chinland Council operation ah rak kan peu lo kanmah nih zei paoh ṭuanvo kan lak la kan ti ah a rak thawhmi kuan tampi pawngkam i khua ṭawlhang i a phuih si zong kha an pe an pe hna lo. Le cucaah cun hika lei i khua mipi zong nih an timi cu atu taktak mi phu ah kan bawmh hna la timi khi an chimmi le an bawmh taktak mi cu si. Le cu zong cu ramleng lei zong nih cun rak kan rak thei ve u law timi khi rak thei ve u law ka ti duhnak cu nan theih tukmi cu si ko la nakin zei thla si ka chim duhnak timi te khi van si ko selaw. Le siseh kha vial si selaw ka chim palhmi tampi um la pu mawi ziah ti ahcun online ka luh lonak rau tuk cang i tu i nan bia halmi le Pu Zoma nih nan halmi pawl le keimah direct pi ka van chimmi zong kha khi ai tong lomi tete zong khi tampi um lai i le tu hnu cu caan a rim ah khan cun a ṭhut pah lengmang khawh zong kha kai tim lai i kha khan kei zong kha tlawmpal te online lei in update zong ka van nei kho te hnga atu cu blind pi bakin ka update lo nak rau tuk i ka van ṭhut si tikah khan ka chim palhmi le ka ka khi ka vei lo sualmi um si ah khan cun hika vaurong phu siseh a kan ngaitu mipi zong nih khan a kan ngaithiam u timi te kha ngaihthiam zong kha van hal chih ka van duh lunglawmnak tampi ka nei. Ka bawi kan i lawm tuk. Bia ṭha tukmi na van kan chim i si ramleng ummi hi cu kan neihmi kan ti khawhmi hi chap chin khawh lengmang dirhmun kan si taktak na chimmi kha dik bak. Cucaah cun tuzan na bia hi mipi tampi nih an hun theih i a ṭha tuk. I a bikin nan tha cu chia rim hlah u. Thi khi Aan dirhkamhtu hna a ngamhmi hi an tam tuk ko, kan tampi ko. I a herh ning i a cawl dingmi ramleng ah hin kan um ko. Kan ralkap nan tha chia hrim hlah u ti kha donghnak bik ah van in cah ta hna ka duh i update kan nei el maw? Kan donghter cang lai. As, Update um kha kan nei ti lo nain ti cheukhat nih khan dai ma kan challenge pah le update hi langhter huaha lo nan um an timi kha update hi update langhter tha te duhmi cun vaurawng zan chiar te nan ngaih hau le kan tuah caan ah khin a um cucun a zan chiar te hi cu a tlangpi cun kan langhter ko kan ti khawh chung cun asinain a rak a rak khi a thaizing bantuk hna a rak lut mi hna kan um tawn le khakha update khawh lomi zong kha um tawn le cucaah cheukhat cu mi thachiatnak bia khi siseh ti rumro i khi ṭan lak in cun an tuah lo e kha an tuah lo e cun an si lo e ti bantukin biasiphai in le thachiatnak bia chimmi kha Vaurawng kan thawkka te 2021 khan atu tiang hin kan um peng. Anmah bia kha ngai u silaw cu vaurawng hi thlakhat hmanh kan dir kho hnga lo. Asinain kha bantuk kha kan i donhter lo kan kal peng hi atu tiang kan kal khawhmi khi a si i khakha kha bantuk minung kha kan poi ngaingai. Kha bantuk i thil a va tuaktan tuk huammi pawl kha tangka thawhmi zong an si liam lo a tlangpi cun. Chiakha a thawhmi zong a si ko. A thawh bakmi nih an kan halmi cu kha cu a si khawh chungin vei a langhter khawh kha kan i zuam ko. A thawh sasai lomi hna nih an kan halmi pawl hna kha cu khi ṭih an nung. Va langhter hmanh khi dalan bantuk an va si men sual lai i ti zong khi ṭih khi an nung. Le cucaah cun atu zong atu lio le bang cu i ralrin bak khi a hau. Atu ah hin secret deuh i thil kalpi mi zong a um. Tu ah hin hman te dik te chim ahcun cucaah cun innkip bak in kal in tangka kan in kholh i 50 100 men si ti lo thongkhat tal na thawh hau thong 500 tal na thawh hau ti bak kha si. Le cucu thil kalpi mi zong um. Hi zong hi a ruang a um. Secret a si. Zapi sinah au phung a si ti lo. Ne. Cucaah cun hi theithiam hna usih law update kan tuahmi zawn ah khan minung tampi nan lung a tlin lo sual zong si si le a si ti awk ṭha lo kan si khawh tawk cun a caan a chuah ah khan update kan tuah ko i update phung hmaan tein nan kan pe kho lo a kan timi kha cu zan chiar te vaurawng zan khat hmanh hrel lo in na ngaih lo a si ah khan cun kha kha nangmah nangmah san lo bia ka si lai. A caan a phak tikah khan kan tuah tawn ko kan tuah peng ko ti kha van chim ka van duh. Cucun hi atu tahchunhnak ah nai ci kua cem ah Lairawn caah fundraising kan tuah zan ni khat ti lawng si. Kan kuatmi ka ṭha tein kan kuatmi hna nih kan lawmhnak ca an kan ṭial ko. Le hi dothlennak a si caah khan zapi sinah phozar thlu awk kha an ṭha lo i hakha an hmuh ve ko, an theih ve ko, ṭha tein lawmhnak ca zong an ṭial ko. Kan cohlan ko, an cohlan ve ko. Hakha zapi sin i i va langhter theng hi a thawh sasai lomi tangka zong a thawh bal lomi hna sin i heh cati va phozar len zong kha a hau lem lo. A thawhmi lam tu nih cun kha kha tangka ka thawhmi kha a lut lo sual maw, ai tel lo sual maw nan kan ti cun hong kan hal peng u. Dek poh nan kan hal khawh. Kha kha cu ready kan si peng ko. Le kha tu kha ka van van tenh ta ka van duh. Le tuzan kong he pehtlai in cun si hika a kan a rak kan ṭhutpitu kan pa le kan hawi le kan kan nan cung khan kan i lawm tuk. Le update kha a donghnak cemi ka tuahmi kha khi a fiang lomi nan um rua le Dawt Ceu Hnin Khuapi i dollar 50 le Thla Thang dollar dollar 100 MOD ca nan man thawhmi kha kha khi ka van ka van update ṭhan le si tutiang i MOD ca tlang kan au in tutiang a thawhmi dihlak hi i 47 minung 47 kan si le minung thong 20 hrawnghrang a thawh kho dingmi a tlawmcem thong 20 cu tlawmcem kan si. Cu ruk ahcun 47 hrawnghrang lawng nih hin kan hei thawh i atu nai hi ka Pu Jacob a van chim bantuk khan nga cu ti lakah a tlongmi si i tlangcar ah cun nga cu a thi colh lai ti a thei ko. Mipi nih tangka nan thawh lo, nan kan bawmh lo si ahcun ralkap hna nih a ummi a timi ti kha philh hlah u, khakha ruat u. Pu Thet Ni nih a chimmi, Pu Thet Ni a chimmi nan ralkap hna, kan ralkap hna, pi ralkap hna an ruak in kir hna hlah seh ti nan duh a si ahcun thawh u. A thawh lomi pawl pawl, a thawh lomi paohpaoh cu an duh le an ruang va kir ko hna seh ti he khan ai khat. Cucu a sullam si. Cucaah cun tutan MOD operation caah cun a si khawh chungin thazaang chuah rak zuam cio hna usih ti kha van nolh ṭhan. Na bia sau nan ka ti tawn le sau ko seh. A herh caah khan a sau tawn. Kai in ve ko lai. Kai lawm Pu Moi. Siseh, tuzaan ah a dongh tiang tein rak ka zohtu nan dihlak mipi cungah kan i lawm. Kan miphun dothlennak ah Chinland Council, Chinland acozah, MOD tiin a phunphun in rianṭuannak ṭha chin lengmang in a kan ṭhihruaitu nih an kan serpiakmi cungah kan i lawm i biatak tein atu lio ahcun MOD timi hi a min zong uar u sih law kan thinlung ah chia u sih law biatak tein dirkamh hna u sih. Kan mipi ralkap taktak an i funtomnak hmunkhat ah ral an dohṭinak le an dirnak hmunhma ahhin kan thinlung chia u sih law biatak tein dirkamh zungzal ko hna u sih ti kha a donghnak ah bye bye tuah pa ah cuti cu ka van chim ta. Bye bye kan tuah lai i zarhpini zan ah kan i tong ṭhan lai. Bye bye u. Hmm.